Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Samḥet-iyi, samḥet-iyi ɛeṭṭleɣ fell-awen, lliɣ di tmurt. Ass-a wwiɣ-awen-d talubyant express, ay wwin, surtout tinu, ma yella tettumt, tulawin neɣ yergazen. Aselxes n tlubyant deg yiḍ. Ass-a wen-fkeɣ la recette ad tessewwem, ma tekkrem-d ṣṣbeḥ tettum, ad teww am wudi. Bon, ad teḥwiǧem daki 600 gram n tlubyant, ad teḥwiǧem daki ticcert, atan twalam acḥal. Win ur neḥmil ara aṭas ticcert yezmer ad isenɣes. Ad teḥwiǧem daki tameqqunt n lmeɛdnus, daki lemleḥ, tijɣelt n kemmun akked ifelfel azeggaɣ. Talubyant tḥemmel lkemmun. Ifelfel azeggaɣ, ifelfel aberkan, nnefṣ n tejɣelt, yak lkurkuma. Ad teḥwiǧem daki deux cubes aki n ṭumaṭic concentré isewwa, daki deux cubes de bouillon. Isewwa ula d waka, ad wen-serseɣ les liens-nsen ddaw la vidéo. Ad teḥwiǧem dakken daɣen daki tlata n ṭumaṭacin ad trapim, nekkini sɛiɣ-tt tkunjli. Sima ad tessewwa, ad déconjli deg usewwi, bien sûr. Voilà, tura ad zwireɣ di tlubyant. Talubyant, ad terrem aman ad ḥmun, ad ḥmun, ad rɣen mliḥ mliḥ, akken ad tebdu tuggi neɣ la cocotte la tettawel, ad tegrem. Atan ma bdun akkaki ttawlen waman, atan rɣan, ad tesmirem talubyant-agi, ad tessirdem bien sûr mliḥ. Akka. Aman weḥd-sen kan, ad tbellem fell-as la cocotte, ad teǧǧem ssaɛa, ssaɛa u rebɛa, ssaɛa d nnefṣ. Ça dépend parce que tettemxalaf tlubyant acḥal ad teṭṭef. Ma yella tufamt ad tsellim, tufamt txuṣṣ cwiṭ, rnut-as. Tura ad uɣaleɣ la sauce. Sima tewwa tlubyant, ad tt-tewwa. Tuɣ ur d awen-nniɣ ara, uqmeɣ-as rebɛa, as-uqmeɣ rebɛa n tferrawin n rrend. Ttuɣ-tent iwelli, parce que talubyant tḥemmel rrend. Tura ad asent-uqmeɣ. Teḥwiǧem daki, ad uqmeɣ daki tlata tjeɣlin n zzit. Ad ḍeggreɣ ticcert. Ticcert akken i d awen-nniɣ, win ur neḥmil ara aṭas ticcert ad isenɣes. Mulac talubyant tḥemmel ticcert, u telha daɣen i la santé. Ad tesneɣsem i ufornu i wakken ur tḥerq ara ticcert-agi. Ad s-d-rnuɣ ṭumaṭic-nni irapi. Nekkini congelé-tt. Congelé-tt. Kenwi ma tesɛam tajdiṭ irapi s tlata tḥebbuyin. Ad ǧǧeɣ cwiṭ ad teqli ṭumaṭic-agi. Ad s-ternum daki, ttuɣ ur d awen-nniɣ ara, sin wanquden neɣ tlata n krafes. Ad s-tefk lbenna yelhan, ad wwen akka. Ma tebɣam ad ten-tgezmem daɣen en petits morceaux, akka cwiṭ cwiṭ ad wwen. Neɣ ma yella tebɣam akkaki. Twalam, ma tessiridem aɛenqud-nni-agi, llan iṭuṭac dagi, ttaččaren-d akal, ur tettwam ara ad ten-tḥukkem. Ad tesxedmem une brosse à dents tajdiṭ i lqut-agi. Ḥukkeɣ-ten dagi, kkes yakk wakal-nni dagi. Ur la yettaqwa dagi wakal. Pour, i wakken ad ten-tessirdem mliḥ, ad ten-tebrusim yakk s la brosse à dents tajdiṭ, ad teǧǧem kan i lqut di tkuzint. Ad d-rnuɣ dagi ṭumaṭic-agi concentré, yakk les cubes de bouillon. Nekk i ten-ixedmen deg uxxam, ad wen-serseɣ le lien. I wakken ad d-tas la sauce d tazeggaɣt. Ma yella tuqmem-ten akken conserve, uqmet kan yiwet n tejɣelt. Parce que dagi ur teqsiḥ ara. Dagi sewweɣ, ur teqsiḥ ara am tin n tebwaṭ. Donc, tzemrem ad tuqmem snat, ma yella tessewwayem tagi. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Ad yeww deg-s. Ad d-rnuɣ lemleḥ d laqaqer. Ad ten-ǧǧeɣ ad xlin, ad kkun akka cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ snat tferrawin n rrend. Ad s-d-rnuɣ lkas n waman. Ad ǧǧeɣ tura la sauce akka tekk akka weḥd-s. Alamma tewwa tlubyant. Attan tura la sauce akka tewwa. Ad s-d-kkseɣ aɛenqud-nni akken n krafes. Yakk iferrawen akken n rrend. Aql-i uɣaleɣ-d tura s tlubyant-nni, atta, ufiɣ-tt tewwa. Lliɣ-tt-in n ubrid, ufiɣ-tt txuṣṣ tiwwit, rniɣ-as aman irɣan, rriɣ-tt, attan tura tewwa. Ma yella win igganen la sauce, yella win i iḥemmlen la sauce, yella win i tt-iḥemmlen takiwant akken, tekkaw, tqilet. Donc, nekkni nḥemmel cwiya la sauce. La sauce, ɛla ḥsab aman ara tessuqmeḍ. Win i yebɣan ad s-yernu aman irɣan, wayeḍ ad tt-yeǧǧ kan akken. Tura ad ddmeɣ la sauce-nni tessewwa akken weḥd-s, ad tt-id-smireɣ yerkul. Akka. Akka. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad tettextex. Mazal rbeɛ saɛa. Akka. Iwakken talubyant-nni ad tecreb yakk la sauce, yakk les épices. Tmuqlem lemleḥ ma yella txuṣṣ ad as-ternum, bien sûr. Attan tura talubyant-nni n tewwa. Attan twalam ça la sauce. Akka i tt-nḥemmel nekkni. Ad wen-d-ɛemreɣ cwiṭ. Samḥet-iyi liwelli mi bdiɣ la vidéo, ur wen-d-nniɣ ara ɣef tmurt, la Kabylie-nneɣ yakk terɣa. Ad irḥem Ṛebbi yakk widen yemmuten, ad iṣebber Ṛebbi widen i d-yeggran. Ncallah ǧǧan-asen-d lbaraka. Aql-aɣ on est triste. Aql-aɣ neḥzen. Aṭas i d-yeggran n warrac msakit d igujilen. Akka. Dagi d ddunit. Ad ten-irḥem Ṛebbi yerkul. Ncallah ad tuɣal la Kabylie-nneɣ ad tuɣal am zik. D ayagi. Atan ssernum akka cwiṭaḥ n lmeɛdnus i tlubyant-agi. Parce que tḥemmel lmeɛdnus. Atan ma teɛǧeb-iken la vidéo, partagit-tt les amis-nwen, yakk twacult-nwen, qemt-iyi j'aime, abonniwet s aniwel n Sisi, Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.